Neu gael fi gwybod. Okay, so dyna lle o'n i tro diwetha. 49%. Fi'n siŵr nawr bydd e'n cymryd I ffwrdd y holl. Shwmae Ciaran, diolch am ymuno. Felly, gawn ni weld nawr faint. So 5. So, dyna un o'r pethau sydd yn digwydd. Oedd dy fi, fi'n credu, fel o leia 25 o fywydau cyn. Achos nes I safio'r gêm. Pan fi wedi dod nôl, troi'r cyfrifiadur ymlaen, mae fe wedi tynnu nhw lleihau nhw I 5, felly. Mae rhaid I fi canolbwyntio nawr. Tua hanner ffordd trwy'r gêm. O bron hanner ffordd. Gorffen a dechrau eto fi'n credu. Fi wedi bod yn diwrnod hyfryd heddiw. Felly, beth chi wedi bod yn neud? Gwaith cartref. Na. Mae fi dal yn dal gen I theori bod Didi yn gyflymach. Na donkey car. Wait, this one. Byddech chi'n galw yr unifal yna. Dyn ni'n dweud squid ond Dwi'n siŵr os mae yna gair gwell. Dim os fi ni squid byddwn ni'n galw e. Mae rhywbeth mae'n rhaid I just gwybod. Squid. Squid a octopus. Fi wedi clywed rhoi pobl yn galw fe'n pysgodyn wibbly wobbly.
byth di galw unrhyw beth yn pysgodyn wibbly wobbly. So, mae lot o pethau fi'n clywed gan pobl sy'n dysgu fel dysgwyr, a wedyn fi'n synnu bod na gair. So fi'n dysgu loads gan ddysgwyr. Fi'n credu mae rhywbeth lawr fyna. So fi'n gallu just amseru fan yn iawn. Wow! Ddim o'r ochr yna. Credu, mae hyder ti yn uchel pan ti'n gwybod mae fel 24 bywyd. Gyda ti fi'n teimlo yr un ffordd yn chwarae Crash Bandicoot. Os mae dy ti yn y lefelau cychwynnol, os oes dy ti rhyw buffer o 20 neu 30 hyd yn oed bywyd, ti'n llawer fwy hyderus yn chwarae, os chi ddim yn poeni yn marw gymaint. Poet. Yeah. Glitch o'r game. Mae wastad hacks y pethau ti'n gallu neud. Fi'n cofio neud... Wel, os chi a ddiddordeb mewn Pokemon, mae yna ROM hack Cymraeg o'r game, a mae Stephen sydd wedi cyfieithu'r game, mae fe wedi rhoi yn y siop cyntaf bod modd i chi brynu 100 Master Ball, neu ti'n gallu prynu Master Balls. So fi'n gwybod mae rhywbeth mewn ochr yna, ond yeah. A fi, o'n i'n dweud yn rhan un o'r, wel, tro diwetha o'n i'n chwarae, mae'r cerddoriaeth dan ddŵr neu water levels i gyd yn fel swnio fel rhywbeth o ryw spa ble chi'n gallu cael massage neu rhywun sy'n neud yoga neu rhywbeth. Mae fe just, achos mae'r lefelau yn anodd, mae bron yn dweud wrthych chi chill, mae'n iawn, gei di go arall, peidiwch a phoeni. Edrych ar hynna, just horrible. Fi ddim yn hoffi y rai lle ti ddim, literally ddim yn gwybod ble mynd. Category. Beth yna game category? So beth ydy yn dweud weithiau mae'n araf i dal fyny. So beth ydy yn dweud ni chwarae? Rocket League, oh god. Okay, fine, na I check o fe. Oh na, mae'n dweud ond mae'r category, okay, munud. Ble ma fe? Channel. Oh yeah. Lli gweld yn nawr. Sorry, ma' 'na
Diolch Kieran am pwyntio hwnna mas. Right, fi di'n update o hwnna nawr, so dyle fe fod yn iawn. Diolch am gael fi gwybod. Dwi'n cofio pa ffordd fi'n mynd nawr. O ffordd na, fi'n credu. Fi ddim yn mynd i... Mae'n just good i ddod i'r arfer. Ond sa'n gallu gweld fy hun yn gorffen hwn heb gyda un bywyd. Nope. Credu mai un o'r gemau gyda'r soundtrack sgorau. Okay. So, mae tro cyntaf, chi'n mynd i gallu gweld y game over, fel y screen game over. O, gwrando ar cerddoriaeth hwnna, hwnna'n eitha pwerus. O, mae rhywbeth am panpipes sydd just, mae'n lovely. Pai ffynnu. O'n i'n gwybod beth hyn yn digwydd. Y tric yw i wneud stream lle chi'n dechrau yn digon gynnar i mynd y holl ffordd trwy heb gorfod safio fe. Wedyn mae siawns rili da dy chi. Anffodus nes i ddim wneud hynny. Fi wedi wneud e mewn rannau. A rhaid wneud y ffordd yma. Ddim yn diwedd y byd. Chi'n cael joio'r cerddoriaeth lyflu yma. Just, ti allu dychmygu rhywun yn dweud, nawr, just canolbwyntio ar y nadlu. Peidiwch â phoeni am unrhyw beth yn y byd. Popeth yn mynd i bod yn okay. Anadl mewn. Anadl mas. Wow, wow. Oedd hwnna'n lwcus. Ooh. Yeah. Oh, na. Angen DK arall. Angen... Na, fi'n credu oedd pysgodyn cleddyf yn yr un diwethaf. Fi ddim yn credu chi'n cael... O, falle. Oes rhywbeth draw hwnna? Na. Na, bydd y pysgodyn cleddyf really'n help mawr nawr. Lladd y squids a'r siarcod arall. Mae yna ffin rhwng ymlacio gyda'r cerddoriaeth ond canolbwyntio. Fi'n credu weithiau os chi'n ymlacio gormod gyda'r cerddoriaeth chi'n dechrau... Ei! Mae'n ffyn.
Actually, beth sy'n lawr fan hyn? Falle bod hwnna pysgodyn neu rhywbeth. Is rhywbeth? Na. Sydd ddim wedi gwneud cael achos credu weithiau os ti'n mynd amdano nhw chi'n gallu colli canolbwyntio a ddim ennill y lefel. Yay. So mae angen cael cof eitha da ar gyfer y gemau yma. Achos fi'n cofio nawr mae'r DK, mae'r barrel lawr fyna. So nawr fi'n gwybod page hoffai ni. Mae barrel lawr fan hyn. Na'i mynd amdano fe. Fi ddim yn credu, os ti'n gwybod ble mae'r pysgodyn cleddyf, please gadael fi gwybod achos dwi wir angen e. Lawr. Oedd yn lwcus na. Wedi bod yma? Na. Yeah. Okay. Fi'n credu falle na I ffeindio'r track sign y gêm yma just I gael ei syrthio I gysgu achos mae yn epic just mor chilled. Oedd hwnna'n lwcus. Yeah, ni'n agos I diwedd. Yes. Okay. Ymlacio. Canolbwyntio. I suppose dyna sut oedd pobl yn neud iddo. Oedd byd wrth byd. Fi'n cario'r lefel yma achos mae yn anodd ond mae'n just y cerddoriaeth o popeth ynddo fe. Fi wir yn hoffi fe. It's just amazing. Chi beth di... Oh my god. So, beth mae rha pobl yn neud? Mae yna fel pwynt lle chi'n gallu mynd nôl. So, mae pobl yn gallu mynd nôl. Ennill mwy o bywydau. A wedyn dod nôl i'r byd cywir. Ni angen hwnna.
Dyma'r OST. Beth yw OST yn sefyll am? Sorry, fi'n bod yn brain dead, fi ddim yn siŵr beth. OST. Oh, right. Oh, original soundtrack. Sorry. Ooh. Silly. Ddim yn meddwl. So, fel o'n i'n dweud, os ti eisiau, ti'n gallu mynd Funky's Flight nôl i byd gwahanol, cael loads o bywydau, fel yn y... Na i dangos chi nawr, just fel y siampl o beth chi'n gallu gwneud. Ddim achos fi'n desperate, ond, yeah. Right, mynd nôl un cynta, gobeithio bydd yn... Right. Ddim achos fi'n desperate, ond just achos profi pwynt y fe. Fi'n gwybod fel ble mae popeth yn un yma. Yay! Mae'r lefel yma, o ti'n dweud am fel happy space, dyma yw happy fel lle diogel fi lefel yma. Caru fe. Actually, ddim angen hwnna. Jyst edrych ar faint o bywydau ti'n gallu ennill hynny. O lefel yma, mae just... Oh yeah. Just bananas. I'm hot, man. Sgrechian tragwyddo. Million o fywydau inbound. Yeah, fi'n gwybod, mae'n ffantastig. So, ond fi'n gobeithio sy'n rhaid I fi ail wneud levels, neu... Falle bydd e ddim wedi bod yn werth e. Okay. Yeah. Fi'n dweud, mae theori dy fi, Tower Estrus, chi'n gallu ennill mwy o fywydau nag unrhyw rai arall. Wel, fi wastad yn anyway. Achos... Right, mae rhywbeth fan fan hyn hefyd. Yay. Right, dyna ddigon. So, os ni'n mynd nôl nawr, fi'n credu mae digon o fanna I bod gyda buffer. Fi'n credu mae angen buffer, yn enwedig pan chi'n mynd at lefelau anoddach. So, Cymraeg. Beats. Just cerddoriaeth yn y game yma. Mae'r lefel yma yn anodd. Credu dyma'r un lle mae'r golau yn mynd off amlaen. A chi'n bod yn really gyflym. A cofio. Ddim eisiau defnyddio hwnna to. Be fi'n mynd i ta? Ooh, just gas.
just... Ooh, dyna'n lwcus. Ond mae cerddoriaeth. Fantastic. Actually, mae hwnna handy. So, SNES, Donkey Kong Country wrth gwrs, Mario Kart greiddiol. Na, da iawn, mae pawb yn deall. O, 1 munud, oes na rhywbeth? Na. Na, Donkey Kong Country. Mario Kart, o'n i ddim really, achos oedd nes i ddim cael Mario Kart tyfu fyny ar y Super Nintendo, oedd e ddim tan y Wii nes i chwarae Mario Kart. A os ti chwarae Mario Kart ar y Wii, a ti'n mynd nôl i chwarae ar y Super Nintendo, neu bach fel, Ond, os o'ch chi ddim... Os ti ddim wedi chwarae fe, os wyt ti wedi chwarae ar y Super Nintendo gyntaf, yn amazing. Mae rhaid I ti from... O, hwnna'n gath. Nawr, ydych chi'n gallu gweld pam es I nôl am mwy o fywydau. Just... Oh dear. Na fi 'di clywed. Felly? Ooh, hwnna'n agos. Oh. Doom. Ti'n methu wneud hwnna? Mae 'da fi Donkey Kong nawr. Mae fe'n boi gryfach gyda'r... Sa'n gwybod beth ti'n gael nhw. Rhaid I fi erbyn stream nesaf dysgu holl enwau gelynion. Boom, boom. Right. Just cymryd amser. Dim bris. Gwell ennill. A cymryd amser. A cholli. A brysio. A da.
O na! Na, jyst redig I ffwrdd. Rwy'n dal yn dod? Na. Na'n bwyd. As if. Ie, mae Didi wneud rôl, ond ti'n gwybod yr crocodiles bach yna, dyn nhw, dy'r rôl ddim yn gweithio gyda nhw. So, ie. O, da iawn time being 88, mae hwnna'n ffantastig. Pythefnos, 2 wythnos yn unig. Dyma ni, boss. Oh! Creadur gwahanol pob tro. Wel, ar ôl da, ma'n ni'n recoci. Ni ddim wedi trio siarad. Hapus iawn. Ie, dal at I time being 88. Mae'n gwych bod chi'n dysgu a unrhyw ffordd... Ie, diolch am dilyn ni. Ac am eich geiriau caredig ar Reddit hefyd, achos dyna'n nice I glywed bod chi'n gwylio'r fideos ar YouTube a yn awr yn dilyn ar os gyda chi Amazon Prime chi'n cael tanysgrifio am ddim I YnChwarae anyway, so mae lot o pobl ddim yn gwybod am hynny, so os chi eisiau tanysgrifio I ni ffantastig. Mae Ciron wedi a ni'n wir werthfawrogi fe achos mae'n help mawr a mae'n neis I tyfu'r cymuned hefyd. Okay, wir. Oh yeah. Dyna yw sy'n gwneud y cerddoriaeth yma mor chilled a neis I glywed yw panpipes. Ie, pa bynnag ffordd ti'n dysgu, dim ots. Mae Google Translate I llawer o bobl yn defnyddiol iawn felly. Da iawn. Rhaid, cymryd amser. Mae yna app geiriadur Bangor dwi'n defnyddio lot sy'n da iawn. Geiriadur Cymraeg gan Prifysgol Bangor. Wel, slow down, ryfeddol fan'na.
Welais i hwnna? Slow down. Ooh, baby. Oh yeah. Come on. Mor agos, welais di hwnna. Oedd yna, mae'n i ti eisiau crio. Wel ie, mae dau nhw gyda fi nawr. Oedd hwnna'n lwcus. I'm gonna chi methu time bien o ni dyma un o'r gemau fel plentyn o'n i'n falch o'n i wedi llwyddo i gorffen achos fel fi wedi bod yn dweud i Ciaran o'n i mor obsessed a hoffi'r gêm yma gymaint o'n i'n hapus i just mynd nôl ati loads o weithiau achos mae'n just lovely just popeth amdano fe lliwiau cerddoriaeth yn enwedig y cerddoriaeth gelynion wow slow down Ciaran, ti wedi cael cyfle i chwarae Destructivator 2 eto. Nath Ciaran ennill Destructivator 2, sef gêm nes i gyfieithu i'r Gymraeg. So... a mae'n eitha rad, really. A mae fe ar Steam. So os chi eisiau ymarfer Cymraeg mwy gyda gemau tebyg i gemau retro. Mae'n gêm really werth chwarae. Gêm anodd, ond gêm... Mae soundtrack da gyda hwnna hefyd.
it slow down on that? Weird. Lle fi rhaid fi mynd i'r lefel cyntaf eto. Ydy hwnna'n peth gwael? Fi'n neud hynny. Top up. Angen bach o top up fi'n credu. 5 bywyd. Neu falle jyst neud ar a fi lawr i 1 bywyd. Sorry am hyn pawb. Mae'n lefel anodd, okay? Just byddwch yn amyneddgar. Joio'r cerddoriaeth. Joio'r sprites lliwgar. Anwybydda gwyneb grac fi. Anadlu. Ni angen cerddoriaeth actually, mae'r cerddoriaeth am Anchild hefyd. Right, slow down ar y ran yma yn ofnadwy. Oh yeah. Canolbwyntio. Canolbwyntio. Rhaid wneud hwnna achos it's been silly. Oh yeah. Diolch. Dal ni wedi defnyddio hwnna i mynd mewn llef. Oh well. Na. Oh, na. Oh, yeah, skills. Well done, cool. Come on. Ooh, okay. Yeah. Oh. Okay, fine. Yeah.
Osgoi boi yna. O. Okay, ddim ochr yma. Oes yna thing arall fan'na? Na. Beth? Oedd e di marw ddo? Diolch, Ciaran. Dwi ddim yn werth e, fi angen. Okay. Yeah, o'n i angen hwnna. Diolch, Ciaran, am roi emoticon hwnna lan. O'n i'n aros amdano fe. Bod yn dig. Damn. Oh, come on, not ridiculous. Oh. Seriously. Just taflu popeth na. O. Fod wneud. Ti fod mynd lan fyna? Mae'n rhaid I fi mynd fyna. O. O. Dyna gyd o'r rhaid wneud. Right. So. No. Drych ar y nadroedd yma. O, dyna ni wedi lladd yna. O. O.
Bob yma. Fi eisiau hwnna. O. Un munud. O. Na. Yeah. Okay. Fi angen nhw. Dwi angen nhw. No start time being. 88. Gweld chi yn y stream nesa. Diolch am wylio. Wel, fi'n wastad yn cael tua fel 400 ar lefel yma. Gyda'r estrus. Armadillos and gas. Okay. Good, mae funky flights ar gael os ni'n mynd yn stuck. Can even model?
Yeah. Sim clem 'da fi nawr. Less. Oh yeah. Dwi'n gallu neud yr os no? Hwnna'n agos. Dyna bydd catchphrase heddiw. Hwnna'n agos. Hwnna'n agos. Hwnna'n agos. Hwnna'n agos. Hwnna'n agos. Oh yeah. Yeah, diolch Kieran. Candy's save point, yes. Diolch beth am hynny. 59, okay, come on. Neud job da fan hyn. So 10% mewn. Beth oedd e? O, sy'n cofio. Faint o amser. Dechrau ni. Gwallt fi. A boi bach. Didi bach. Didi bach. Didi bong.
Be ni fod yn neud fan'na? Mae well dy fi, Didi, ar gyfer y bits yma. Jyst yn gyflymach. Hefyd, mae'n gallu dal... Mae'n quite deall sut beth o'n i fod i wneud y bit diwetha yna. So, yeah. Hwna fan'na, hwna fan'na, hwna fan'na, hwna fan'na. See? Taflu fe wedyn neidio. Oedd hwnna'n nice. So, trick yw taflu fe o wedyn neidio. Right. Done. So, fan hyn nawr. Yeah. Yeah. Right. Just in gas. Right. Nice. Avanc. Draw. Boom. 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 Right. They're not more lwcus! Stupid though. Dylwn ni rhaid taflu fe gynta. Taflu'r barrel at y rai porffor llwyd. Bynnag. Taflu. Cofio i wneud hynny. Dyma'r tro. Boom. Boom. No, fi'n dweud ond ddim yn neud hwnna. Rhaid bod hwnna'n... Wel, mae'n annoying. Pawb. Oh. Dim ond 2 bywyd ar ôl, so fi'n gallu falle bydd rhaid funky ffleitio fe nôl i'r lefel cyntaf. Taflu. Boom, boom. Boom. Tap. Taflu. Taflu, rhaid cofio taflu. Wedyn. Taflu.
Ddim angen taflu. O ddim angen. O ddim blymin afanc. Right. Mae hwn yn lefel olaf, so fi wedi neso hwn lan. Dylwn ni wedi mynd nôl i Funky Flights. Os nawr, literally, os fi'n colli, hynny, rydyn ni'n mynd reit nôl. So ti'n beo'r gêm, ti'n beo'r eich hunain. Dyna sut i greu gêm dda. Okay, sorry, mae rhaid i fi funky flight i fe nôl. Sorry am wneud hyn? Na, fi ddim. Achos, you know, just... Os oedd e'n digon dda i fi pan o'n i'n blentyn. Dyma sut fi'n mynd i gorfod enni tro yma. Fel oedolyn. So... Ewch i nôl diod neu te os chi wedi diflasu gyda'r level count yma, ond dyma yw yr unig ffordd o gael bywydau nôl. Ond fi'n credu fi'n mynd i gallu wneud y lefel arall yma. Just... Dim ond un lefel, so fi'n neud hyn gormod o weithiau. Chi gyda'r gêm a chi ddim yn gwybod sut i cael yr holl things. Bydd yn dweud ailadrodd, dyna sut chi'n dysgu unrhyw beth. So, dylech chi gallu neud yr un tric yma. Neu, jyst paid colli. Dyna'r tric gorau, jyst peidiwch â colli o gwbl. Just gwasgwch y botymau cywir ar y cyfnodau cywir. Dyna ni. Jyst bod yn dda, Kieran, deall. Jyst bod yn dda. Jyst neud beth o'ch chi'n neud, ond well. Cyngor dda, bywyd, jyst neud e'n well. O, io. Go i just check un peth. Gyda fi cael rhyw fath o neges. Okay, cool. Right, dim
Nice bod yn cofio hynny. Dwi'n hoffi hynna. O, un munud. Fi di wneud hynna, dwi? O na. Dwi'n cofio hynna. Falle bydd y bit yma'n well gyda Donkey Kong a nid Diddy Kong, actually. Achos fi di bod yn trio wneud e gyda Diddy Kong o'r amser, falle dyna'r broblem. Na, dim esgus. Goblamach. Come on! Just rookie. Just defnyddio Diddy nawr. Angen taflu'r barrels yna'n gyflymach. Un canta. Yes! Just joio'r moment yna nawr. Dwi'n bwrw fe doi waith yn lle. Mae un yma'n anodd. So un. So o leia mae patrwm mae'n eitha neis. So dau. Unrhyw un sy'n dysgu sut i gyfri. Mae
bod yna gyfer yma. Boom. Oof. 3, 1, 2, 3. Oh, damn. 1, 2, 3. Boom. 1, 2, 3. Pedwar. Yes. Banana. Dyna beth mae'r monkeys eisiau. Oh my god, ni agos-ish. Oh yeah. Actually, dyma yw'r boss level. Na. Oh na. Fi wedi credu hwn. Oh my gosh. Yay! Oedd e'n werth e. So fi'n gallu gorffen nawr. Yeah, baby! Mae hyn yn mynd i mynd yn nuts nawr fi'n credu. Kieran, ti'n dweud o ti'n mynd i cael fel collection. Fi'n gobeithio mae hwn wedi neud i chi eisiau prynu'r gêm. Achos beth, Jed, just amazing. Okay, ble. Yes. Okay. Ti'n dod nôl y ffordd arall? Yeah. Cerddoriaeth mor dda. Ti'n gweld fi yn person eitha cerddorol ac yn hoffi cerddoriaeth dda. Just... okay. O ano. Serious? Ni ddim di trio wneud hwnna. Just joio hwnna. King K. Rool. Oh, mae'r cwestiwn. O na. O hwnna'n sick, actually. Rechi yn sick. Be nhw'n dweud? Mae hwnna'n bach yn gas achos oedd e actually flat ar y llawr. Oedd y credits di mynd. Okay, fi rhaid cadw'r dathliadau tan wedyn. Fach fi ddim wedi troi stream off. Dyna wedi bod. O, embarrass.
Fi eisiau neidio yn fe cannoedd o weithio nawr. Rai... Whippersnapper. Dwi'n falch o fi. Dyna gyd o'n i angen. Cranky'n falch o fi. O, hod. Ooh. Lefelau bonus. Yay! So hwnna... dyna ni. Ni'n rhoi e lawr nawr. Dyna hi. Naughty. Necky. Army. Zinger. Slipper. Monkey Kong. Mini Necky. Quite bad, guys. Yeah, bite size. Croctopus. Pwy fyna? O, diolch Dark Ghost. Cheered 500 bits. Clambo. Squidge. Diolch o. Oh, fantastic. Wel, mae'n nice achos yn dathlu gorffen game. Critter. A dim ond angen mynd i'r lefel cyntaf dwywaith. Clump. Crash. Claptrap. Rock. Crusher. Go on to very naughty. Master Necky. Queen Bee. Real naughty. Oh gosh. With the dumb drum. Gwreiddiol iawn. Master Necky Senior. K. Rool. Rambi. Espresso. On guard. Winky. Squawks. Kongs. Funky Kong. Candy Kong. Cranky Kong. Diddy Kong. Donkey Kong. Yeah. Oof. Okay. Wel, chwarae dig, dyna game wych. Mae dal yn game ffefryn fi ar gyfer y Super Nintendo. Gan bell ffordd. Right, fi eisiau gwybod os chi'n credu dylen ni mynd mlaen i Donkey Kong Country 2. Fi byth di wneud hynny. Fi ddim di gorffen y gêm yna o'r blaen, ond just, yeah, os chi eisiau'r Donkey Kong cyfres i barhau, gaf fi gwybod, neu falle na i cael think am pa gêm, falle na i mynd nesa tuag at Sega Mega CD, a Road Avenger, achos mae lot o full motion video FMV games fi eisiau dangos i chi.
Yeah. Just... Ydy'r F yna I fi, Kieran? Fel grade, fel F. Hwna'n harsh, achos... Credu oedd yna, tiwad, wneud e mewn 2 stream, oedd yna'n eitha da. Oh, right, okay. F yn cael ei bwrw. Good, falch. Na, fi ddim. O'n I just ddim yn siŵr. So yeah, fi'n credu mae hwnna wedi bod yn lot o hwyl yn chwarae gêm yna. Os oes unrhyw gemau hoffech chi weld Super Nintendo ar y Super Nintendo, mae dyn ni'r SD to SNES sydd yn gweithio'n wych. A mae gyda ni pob gêm Super Nintendo sy'n erioed wedi bodoli. Felly, yeah, pa gêm ar Super Nintendo ti'n meddwl bydd yn diddorol I wylio? Neu falle bod ein gêm o'ch chi arfer gwylio ond o'ch chi byth di gorffen a chi eisiau gweld y challenge I trio gorffen gêm yna. Bydd hwnna'n grêt I gwybod. Yeah. Yeah, mae just ddim yn... I feddwl, o'n I hanner ffordd trwy'r gêm. Zelda. Link to the Past. Okay. Tiwod, mae dwi byth di chwarae lot o gemau Zelda. Fi'n credu fi di chwarae tipyn bach o bob un, ond fi byth really di roi mwy na hanner awr mewn I un o'r gemau. Felly, ie, falle. Fi ddim... Mae'r gemau yna... Wyt ti'n galw Zelda yn fath o RPG? Roleplay game mewn ffordd? Fi'n gwybod pa genre yw e. Ond, yeah, dwi ddim yn well da fi y platformers, ond yeah, bydd yn good actually I roi y siawns achos fi'n teimlo, mae just fel Star Wars, o'n i'n hwyr iawn a bach fel o fi ddim yn siŵr, a pan o'n i'n lot hwyrach yn... Wel, yn credu nes I gwylio fe gyntaf pan o'n I rhywbeth fel 20, rhywbeth fel yna, a o'n nhw'n dda, ond tan hynny o'n I ddim really di roi nhw cyfle, so falle bydd Zelda yr un peth, fi'n yn siŵr. Ond, yeah, okay, neu cael look ar Zelda Link to the Past, a falle wneud stream o hynny cyn bo hir. Okay, diolch am wylio. Stream bach, well, I suppose hwnna'n awr eto, ni'n gwneud awr a hanner, ond, yeah. Os unrhyw un arall sy'n gwylio sydd â unrhyw gemau ar y Super Nintendo nhw'n hoffi neu sy'n eitha nostalgic I nhw, gael ni gwybod, bydd yn good I cael sgwrs. Ond ie, cofio os chi ddim wedi'n barod I ymuno â Discord ni, sydd yn y link. A byddwn ni'n ni gallu sgwrsio mwy fanna lle chi'n gallu trafod pob fath o bethau. Weithiau ni'n neud noson cymunedol lle mae pobl gwylwyr yn gallu chwarae. Fi'n credu oedd un o'r syniadau oedd cael Call of Duty Warzone a chwarae hwnna mewn grŵp rhywbryd. Falle di Mercher nesaf, fi'n siŵr. Rhaid fi checo gyda Owain os mae fe eisiau neud A Way Out neu Call of Duty Warzone di Mercher nesa, ond ie, dyna bydd y stream nesa. So ie, diolch am wrando, a gweld chi di Mercher, gobeithio. Neu nawn ni sgwrsio mwy yn y Discord.
Iawn. So... no star.